Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Merry Christmas, ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve Christmas awˬ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi lehˬ 2024 hk'awꞈ December pa 25 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, vaꞈ nyi, Christmas awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi Christmas awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 14, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 14. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh chehˇ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ oˇ ve lehˬ, Awˬ pa lo laˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shinˉ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ awˇ k'oˆ cawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ. Chi ve awˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ leh hto maˍ laˇ ve chi, Maꞈhtehˍ liꞈ leh Luˉkaꞈ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ leh Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ a laˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na paw la taˍ ve Yoˇsehꞈ, Maˍriˆ maˇ k'oˆ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ maˇ k'oˆ, nuˇ hkawˆ, nuˇ lawꞈ k'oˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ ve awˬ lawn htaꞈ tanˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Maꞈhtehˍ leh Luˉkaꞈ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ bvuhꞈ a laˇ ve hk'e le, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw leh Christmas awˬ ha teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ awˇ k'oˆ teˇ k'oˆ hpehꞈ ve Yoˇhanˬ liꞈ chi awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ-e te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 1 tehꞈ 14 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo, awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ hkaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh chehˇ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ hkaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo co ha teꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Co ha teꞈ ve oˇ ve lehˬ chaw yaˇ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Awˬ g'euˆ oˇ ve lehˬ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo ba la leh naˆ hoꞈ ve lehˬ awˬ g'euˆ htaꞈ maˇ g'a. Ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, awˬ g'euˆ awˬ tehˬ ma lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve htawˇ miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la ve lehˬ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha htaꞈ pa taw yoˬ. Tawˇ hkawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la leh ngaˬ hui geh lo chehˇ la ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ chi awˬ hk'aw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn chi hk'aw lo chi hk'e te bvuhꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha geh chehˇ leh, tawˇ hkawˇ oˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ la ve k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh yawˇ maˇ yehˇ-a. Chaw yaˇ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la ve yawˇ maˇ k'oˆ-a. G'uiˬsha chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ mawˬ laˇ le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha geh chehˇ leh tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ ce. Yoˇhanˬ liꞈ 1:1 awˬ hk'aw lo oˇ ve a shu htaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka nehˉ 58 awˬ hk'aw lo, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ jaˇ ve, Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chaw yawˇ hui ve awˬ pa lonˉ, G'uiˬsha taˍ leuˆ yuˬ-a ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ laˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ chaw Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve. K'o Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ kaꞈ ngaˬ cawˬ ve k'oˆ ve, nawˬ a shaꞈ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve le. Ngaˬ hui ve Aˍbraˍhanˍ k'oˆ ve chaw maw jaˇ-oˬ ve k'oˆ lehˬ, deˇ piˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ ve, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hkuiˉ htaꞈ k'awꞈ shawˍ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ ceh le. Aˍbraˍhanˍ te leh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 1 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi, liꞈ chi lehˬ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ yaˇ leh Daˍviˆ ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ yaꞈ la taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ tanˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpanˍ ceˬ htaˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 3 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ lawn yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui g'aw ve kaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te taˍ ve yoˬ. Hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ te ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ ka nehˉ 10 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, yawˇ lehˬ miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ htawˇ, miˬguiˬ yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ shiˍ ceˇ. Miˬguiˬ chi htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ca taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw miˬguiˬ te hpanˍ htaˇ kaꞈ chehˇ a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 26 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ ve le. G'uiˬsha chaw, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve maˇ k'oˆ G'uiˬsha. Ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi yoˬ chehˇ ve hk'e, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ. Teˇ geh te a veuˬ, te a veuˬ k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ naˉ, ngaˬ chi htaꞈ te yoˬ, ngaˬ chi te ve yoˬ mehˍ k'oˆ k'o, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Hk'e teˇ geh te a veuˬ k'oˆ laˇ k'o, teˇ geh hpoˆ te ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ yaꞈ la sheˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ leh, miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ htaˇ kaꞈ yawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaꞈ ca pfuhˇ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ la tuˬ coˇ caˇ ve tiˉ mawˬ jaw ve le. Buddha hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ, chaw yaˇ awˬ coˇ caˇ k'o G'uiˬsha hk'e le kaꞈ hpehꞈ g'a-o k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui Gawˇtaˍmaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha chi ve awˬ hk'aw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o chaw yaˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ coˇ caˇ leh ce ka ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ lehˬ coˇ caˇ k'o G'uiˬsha hpehꞈ g'a-o k'oˆ ve, chaw Buddha hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ a ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Chaw yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ tuˬ ve hpehꞈ g'a tuˬ heˉ laˇ, maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to hk'a peu-eˬ te hpanˍ, hk'a peu-eˬ te puiˉ ve pa taw, chaw yaˇ kaꞈ yawˇ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chaw yaˇ ca hpehꞈ la tuˬ loˍ ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ shiˍ. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te biˇ g'a. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ leh awˬ chawˇ te tuˬ te a ve kaꞈ, naꞈ uˉ te daꞈ tuˬ te a ve kaꞈ, venˇbaˆ pa taw G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai jaˇ. K'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi ba jaˇ leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ba jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ. Chi pa taw G'uiˬsha g'a te tuˬ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chaw yaˇ ca hpehꞈ ve, miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn maˍ piˇ maˍ piˇ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi mawˬ la htaˇ, oˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ g'a mawˬ. Chi ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ ca pfuhˇ la ve, yawˇ chaw yaˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la leh, yawˇ kanˉ te taˍ ve awˬ lawn Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 5 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Christmas ve awˬ nyi chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi paw la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ Christmas awˬ nyi hpehꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ nyi paw la ve tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Pope lo, Pope Julius naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ, AD 336 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, December pa 25 nyi chi hk'e htaˇ k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas awˬ nyi te tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te yaˇ ve htaꞈ te leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ la te laˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ nyi maˇ heˆ. Hk'a leh tawˇ taˍ le, Christmas awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hkanˍ yuˬ tuˬ hkanˍ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la tcuh ve awˬ lawn 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ sheˉ lai leh maˇ ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo peu laˇ ve awˬ lawn htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 32 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Christmas ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ luˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ Christmas ve awˬ yanˇ, Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, Christmas awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh paw la ve yoˬ. A nyi shawˉ k'o taˍ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ tehˬ awˬ na cawˇ jaˇ ve tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 1:15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ te yaꞈ daꞈ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ daꞈ e te leh Christmas pawehˇ te ve awˬ lawn maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ, awˬ bon maˇ cawˬ le. Chi pa taw venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Christmas pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ ha k'a pyawˬ a veuˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma ve piˇ laˇ le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ ve, te yuˬ maˇ g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ piˇ laˇ ve, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 14 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Yoˇhanˬ liꞈ 6 47 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve aˬ htoꞈ ma ve le. Piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ shu htaꞈ g'a cawˬ, haꞈ pehnˇ ve kaꞈ g'a piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve kaꞈ g'a piˇ ve, k'o yawˇ hui loˍ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ ve, awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a piˇ ve k'o, Christmas chi aꞈ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui piˇ ve maˇ cawˬ leh, g'a ve yuˬ ve tiˉ cawˬ k'o Christmas chi ve awˬ hkuiˉ maˇ cawˬ. Ca taw piˇ ve Christmas ngaˬ hui g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ leh g'a ve pa taw yoˬ. Ca taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Christmas awˬ nyi hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve, liꞈ guiˇ ve, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve, hti caˇ hti dawˬ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gu taˍ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te gu kaꞈ gu g'a te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ piˇ, venˇbaˆ hpehˇ ve cawˬ piˇ, g'a tuˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ, piˇ tuˬ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh nawˬ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shu htaꞈ piˇ g'a ve k'o, chi hk'aw Christmas chi lehˬ nawˬ awˬ pon tcuhˉ kuiˬ biˇ ve, nawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dehꞈ ha lehˬ dawˇ sha tcuh laˇ ve awˬ nyi hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, Christmas awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a k'awꞈ nawˇ la ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ Christmas awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh, pawehˇ te chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ paw maˇ keuˆ la sheˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha dawˇ nyi leh gu taˍ laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui paw la keuˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh, teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi awˉ hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, Christmas awˬ nyi December 25 nyi awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ. A shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ la ve htaꞈ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo g'a te tuˬ cawˬ ve Christmas pawehˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ dawˇ law leh gu taˍ ve Christmas oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve Christmas pawehˇ teˇ ceuˬ le le htaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw hk'a leh te peuˬ g'a ve, te biˇ te hawˆ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ deˇ deˇ hpehꞈ laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve, luˬ ve shawˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw neˇ haiˬ kanˉ te hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chiˇ aꞈ leh, awˬ ha po sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ teˇ nyi ma Christmas awˬ nyi te tuˬ cawˬ ve pawehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ awˬ poˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ, Christmas awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve nyi ma g'a dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh, veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, shu htaꞈ haꞈ piˇ leh shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh shu htaꞈ daꞈ ve awˬ bon te piˇ g'a leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hk'a dehꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chaw yaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Ha lehˬ jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve Christmas awˬ nyi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi yoˬ. Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ ngaˬ hui k'oˆ paw la peuˬ ve, mehˬ jaˇ ve nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la peuˬ ve, kaˇ jaˇ ve teˇ ha htaˇ yoˬ. Mvuhˇ naw yaˇ htaꞈ laˇ chehˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ paw la peuˬ ve, yaꞈ nyi paw la peuˬ ve, kuiˬ teˇ kuiˬ tiˉ leh taˍ ve, chi g'awˇ chi g'awˇ hk'oˆ a suhˉ taˍ ve, chaw yaˇ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ paw la peuˬ. Chaw yaˇ lehˬ g'awˬ leh ve hk'aw zuhˆ chehˇ taˍ ve, yawˇ hawˉ paˇ hui yawˇ ehˉ htaꞈ shaw chehˇ taˍ ve, awˬ g'euˆ baˬ jaˇ ve mvuhˇ naw tcuh yaˇ laˇ ve, ha lehˬ ve hk'aw co laˇ ve, mvuhˇ naw yaˇ yaˇ htaꞈ laˇ chehˇ ve, Behˍlehˍhehnˍ ve awˬ hk'aw lo, htaiˍ hk'awꞈ paw la peuˬ ve, yaꞈ nyi paw la peuˬ ve, kuiˬ teˇ kuiˬ tiˉ leh taˍ ve, chi g'awˇ chi g'awˇ hk'oˆ a suhˉ taˍ ve, chaw yaˇ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ paw la peuˬ. Yonˍ ve chaw hui awˬ tehˬ ha lehˬ jaˇ tuˬ ve, maˇ yonˍ ve chaw hui awˬ tehˬ dawˇ haˍ jaˇ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ